L'oiseau-fleur, ce colibri, buvant à même la face cachée du bouton de sa psyché. J'attends une parole plus beau que l'aurore, ce qu'on entend par parole. J'ai le cœur en pendule, accroché à l'écu du coq d'or, attendant la femme sortilège, meublée de coucou. À la courte échelle, dans un aphorisme limpide, à l'ombre d'une rivière, la couleur aboie après son mestre, avant les grisailles de l'hiver. Courageusement, sur la pointe de mon fleuret, donnant des pommes aux chevaux à la cour de grand seigneur, j'attends qu'elle ouvre sa pourvoirie de coloris, une fenêtre de haut plumage à l'abri du chiffre rocailleux, et que je m'invente une parole en sursis. Un sorbet d'oiseau moqueur au visage, et elle referma ses volets de couleurs. Placide, ma guitare en désaccord d'interrogation, au fer rouge, au front d'automne. Ainsi, pressé son sein par mon cœur décanté, tourbillonnant encore sans trêve les mots de sa bouche décolletée. Leurrée de fleurs, elle se badigeonne d'odeurs immémoriaux, de noms, qu'un souffle hasardeux éparpille et ramène dans nos greniers à réaménager. Pierre pirogue dans le vide sidéral de vos bras, ne sachant pas moudre les grains de grenade autour de vos serments. Un serpent entourant un corps, n'ayant pas suite dans les idées. Divinité, tu me donnes le vertige devant ton abîme. Tourment âpre, ardeur angulaire sur la tonsure du sentier en léthargie. La paille amère entre les lèvres. Nous serons jugés à ces mots d'amour que nous n'aurons pas su augurer. Ovalie, accoudé à sa vanité, épris du rayonnement de son désordre, cherche désespérément sa fleur de granité. Cette parole, se tenant fébrile sur l'apex de la langue, et qu'au moindre rappel fait pâlir nos soleils qui jaunissent les herbes fraîches. L'instant, ce parfait fuyard, se parfumant au premier degré, nous laissant pour morts et algues sèches sur les galets galvaudés. Soif, soif de vin qui ne saoule pas, de mes olives trempées dans ton bassin, de mes draps blancs d'amour furtif, soulever ta selle sauvageonne, ne pas dériver par les clépotis, garder la bride d'Arcanson, regarder ta libellule se mirer d'appétit. Au son des cloches, nous sommes midi. Au battement de tes muguets, il n'est déjà plus midi. La crosse de ton bâton dresse la balle par-dessus l'édredon et, le sourire obscurci de promesses, la sèche se glisse entre les persiennes de la nuit. Goodbye, Mr. Blue Sky. La rose Sophia, perle d'oubli, mon géranium en terre vagie. Je compte mes échymoses moroses, souvenirs qui s'égrènent dans mon tamis. Et toujours ce petit point cerise qui trahit la voile et son point d'encre vers ce nénuphar
ma fleur d'art, ma fleur aborigène, ma fleur inoxydable, celle qui ne fane pas au pays des grands retours, au pays des grands retournements. Faire chanter la mine du pêcheur, titiller les muses, tendre les lignes dans la paume de tes vergers, imbibés de fleurs d'oranger, d'ortie et de gravier, allongés sur mes feuilles de chêne. Arqués comme un diamantaire et fulminés devant les panthères, vautrés devant tes vergers soudains. Les prochaines fois, je vous enverrai de la peinture hilarante avec mes pinceaux tachés de glandes lacrymales, les cousines de mes lavandes. Que les enchères commencent, poésie, premier et dernier bastion des arts. Première partie.